Assalamualaikum. Ko Juni. Ko ayek kotang di-cancel dulu lagi. Nah, ko jo apak sibuk ini, Pak. Jadi, ndak bayar. Ah, oke, oke. Kan salah poin lah. Ah, iyo, iyo. Oke, oke. Oke. Assalamualaikum. Ayo, proyek kotang lo. Di telepon urang rumah sini. Hah? Tak boleh. Klien mana tu, klien? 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 Maaf, klien. Klien, klien. Lamo banyak. Bisa muko tu dirancang saketek. Hah? Urang lah, bocor, urang kayo. Iyo. Iyo, Bang. Tapi yang paling murah tu. Hah? Di situ ado yang murahnyo, ado yang mahalnyo. Oh, cukuik tu? Cukuik, cukuik. Bang, ado yang Apaan tu? Ndak, ndak ado. Aia putiah pakai pipet, hah? Tapi satangah. Satangah. Ah, aia putiah pakai pipet, tapi satangah. Catat, catat. Kenal gitu. Nah, itu ini dia ya. Aia putiah, pipet. Pipet. Jadi berapa tu dah? Oke, saya, Bang. Oke. Ah, jangan saya. Nah. Nanti wong, wong, wong. Iya. Oke, tadah. Tadah. Pakai tadah, pakai pipet, tapi satangah ya, pakai gulo sajo. Pakai kopi sajo. Nan lain ado, Bang. Menu banyak, Bang. Tapi, Bang, ambo siap makan tadi. Tu Awi nyo pai jalan-jalan sobok tu. Ha, tu langsuang lah. Banyak tanyo je ambo tu. Bang, Bang, anu kayu. Anu tu? Indak, Bang. Yo, Bang. Baik, Bang. Ado urang nelpon. Oh, dapur kironyo mah. Halo? Oh, iyo. Ko lah sampai di Danau Tangah Sawah dah. Oh, dah di lantai duo. Oh, iyo, iyo. Ko lah ka situ. Iyo, makasih. Wah, masya Allah. Duduak, duduak, Dek. Duduak, Dek. Masya Allah. Pesan minum, maaf, pelayan. Pelayan! Tak ada tadi? Ah, baru tibo. Masya Allah. Maaf, pelayan tadi, urang kayo duduak aja. Sampai spesial untuak urang rumah ambo. Oh, apo yo? Piliah sapuasnyo. Lai tabak? Tabak. Ah, urang kaya. Pasan itu, Cek. 10.000 ka bawah. Soto ayam, ayam geprek, mie rebus, kentang, jus alpukat, goreng pisang, samo goreng tempe. Itu sajo lah. Iyo. Kasih. Cantik-cantik banyak. Baa lah? Ndak, ndak lewat. Biasa. Di ma tadi? Itu dari di ateh tu. Oh, dah. Di ateh, di ateh mati lagi. Hah? Jangan lagi ya. Cari aja. Dah dari ma tadi, Bang? Saya cari suruko. Maksudnya dari di ateh. Oh. Lah lamo nunggu, ya? Ndak lamo, sajam tadi. Nah, sajam. Alah pasan tu? Alah, kaja. Minum si dokter. Oh. Makan nanti, ibu makan lagi. Lamo ya? Lamo gak gitu. Apa yang di situ? Iya, iya. Makasih, Bang. Mau nyumbang lagu, Bang. Nyumbang lagu. Lagu apa, Bang? Rancak lagu saya. Iyo. Kami ka Pasar Manti ko, urang kaya. Eh, pasangan baru yo, Bang? Iyo. Urang kaya yo, Bang? Beh, urang kaya. Eh, urang kaya ndak? Urang kaya. Urang kaya ni, urang kaya. Musik. Salahku juga pernah jatuh cinta kepada dirimu. Tak seperti biasa, ku juga jatuh cinta kepada mamakmu. Tapi tidak mungkin. Oh, tunggu tu. Urang kayo nelpon. Oh, iyo. Duduak lah, minum kopi. Yo. Masalah dah. Yo. Baa ado aia putiah minum, Kak? Iyo. Pegang kayo. Lagi ado udah waktu di siko. Oh, gitu. Iyo. Duduaklah. Iyo. Pasan sabanyak-banyak. Eh, halo. Banyak-banyak. Iyo, betul. Betul lah, Cici. Iyo, betul. Kan ado kembali foto, foto, Bang. Oh, Wan. Aduh. So, sama tu duo yo, Lamborghini, cie. Kalau cie. Pokoknyo, jadi pai ndak jadi lah. Pokoknyo, tu laku kaduo mah. Nah, beko nan telepon ko lagi samo urang rumah. Nah, sampai dek. Urang kayo. Nah, iyo, iyo. Waalaikumsalam. Lamo lai dah? Hah? Biaso. Lamo lai dah? Nah, terus, terus lagu? Eh, lagu Minang. Lagu Minang. Dah dapek? Ah, ko lagu spesial untuk abang dan kakak. Mudah-mudahan menjadi pasangan sakinah mawaddah warahmah. Ko lagunyo romantis lah. Baca puisi ya? Hah? Baca puisi. Iyo, awak tamat ISI. Oh, tamat ISI. Aduh, oh, sama rupanya. Satu lagi. Musik. Ubek kurok. Hah? Ado utusan Cino. Hai, hai. Iha. Ubek kurok ado utusan Cino. Itu lagu apa tu? Masa ubek kurok, tasindir udah itu. Ndak. Udah kurok setidaknya. Oh, iyo, dikurok dah. Lagu lain lah. Kopi lo tu, Bang. Ndak. Sudah dah, yo. Waang dek kurok. Wak. Wak. Wak, ni boleh indak. Hah? Wak, dia awak dek kurok. Ni, wak, lagu wak, dek kurok tu. Sekali lagi, sekali lagi, sekali lagi. Dua kali lagi lah. Dua kali lah. Dua kali lah. Nah, kami nyanyi dah. Lagu apa? Terserah kalian je lah. Pokoknyo romantis. Udah dikurok. Jangan udah kurok. Udah bakurok eh tadi. Ah, ya nak. Yang lain lah. Aku bukan musuhmu lah. Eh, jodohmu lah. Aku bukan musuhmu. Siapa cipta lagu dah? Itu Junaidi tu. Oh, Junaidi Abes. Ah, tu. Tahu lah ya? Ada. Satu, dua, tiga. Aku titipkan Ama Uda kepada dirinya, tapi dia tidak mau karena abaknya sudah menikah dengan pria janda. Bagus tak? Janda ya? Hah? Suko jando, ya? Ndak. Dia nyo suko waria. Eh, itu iko kini dah. Ha. Waria, warisan amak uda. Masalah. Ayo, ayo. Sasuai. Sasuai. Aku nyanyi ndak? Lah siap? Lah siap apa ya, Le? Belum siap. Alah. Aponyo dah? Kah, dah tadi kau je lah. Makan lah. Pasan. Pasan. Tidak kan kayo. Oh, kau nya? Hah? Ayo. Ya. Masa urang kayo, ya? Diceliak ciwik, ciwik uda cantik glowing. Makan goreng. Ya, masa ajo tatandua lah. Jiko sajo uda, kan? Besok urang tu. Hah? Menunyo. Ah, awak pengamen kamari, Yuda? Iyo, sapi nomplok. Ah, ndak pesan aja lah. Ndak ado. Ah, deh. Ayo. Mi buciak tadi? Ah? Pucuk kangkuang ado dah? Ado dah. Liki goreng ado dah? Liki ado dah. Ado dah. Liki goreng. Ah, ado apo ni, sudah kunci babui dah. Kunci babui. Ya. Ado dah. Kunci babui ado dah. Ado maksud ini. Ah, kau lihat orang mantap. Awak, ah. Kato lai ado urang maratunkan dah. Paliang mamak, paliang mamak. Jus jawaban ciek dah. Jus jawaban. Ah, ko apo dah? Apo? Gulai kapalo buah-buah. Oh, lengkap siko dah. Lengkap dah. Ah, iyo putiah di dah. Banyak lah. Ah, gulai kapalo buah-buah dak di dah? Di dah. Awak nak makan itu dulu dah. Oh, ndak. Ndak. Ado apo lah dah? Ah, gulai kapalo baruak ciek dah. Ah, awak makan godang dah. Paruik godang dah. Iyo. Sambal karet tu. Hah? Indak, Kak. Sidorong. Ah, soto dagiang unto ciek dah. Soto dagiang unto. Ah. Banyak pasanan udah. Ndak ado. Ndak ado, tapi ndak, ndak, yo. Jus dawa, jus katelo ciek dah. Jus katelo. Ah, tu. Teki goreng dak? Ah, teki goreng, agak saporsi dah. Saporsi. Ah. Tapi di blender dah. Sama dah. Ya. Ada yang lain? Hah? Ah, apo menu paling mahal dah? Sambal bui. Eh, alah, lama, lama. Ah, katiko urang lain doh. Dah, malu lah. Ah. Dah, nak tambah dah? Badai putiah je dah. Ndak, cukuik lah, cukuik dah. Udah, Pak, dah? Kenyang, kenyang. Kenyang dah. Kenyang. Ah. Kenyang. Dak, iyo putiah, tapi dah urang kayo. Biasa. Awak-awak. Sehat. Oh, sehat. Kayo lah, rumah tu. Lah, salamo ko awak ko sakali ko ado urang nelok ka awak nak. Iyo. Ko iyo elok. Elok, elok di ompek, eh, elok di apo? Elok di balanjo. Ah, tu lai. Dompet di dijo. Lah sudah makan dompet lo leh. Oh, oh, oh. Bisa diam. Urang kaya nelpon. Oh. Hah? Eh, bos. Eh, bos. Eh, nakan. Urang kayo. Ko mama, apo tu ko? Beko lah telepon tu. Masalah bisnis oto tu. Urang kayo. Ah, udah serahkannya lah. Ya, nakan tu. Dari Beko mama telepon deh. Ah, iya, iya. Bukik, Kak. Dari mano tu? Bisnis. Bisnis. Bisnis apo dah? Apo bisnis ini dah? Padek proyek dah? Alhamdulillah lah. Ah, buah kami proyek dah. Tampang-tampang Kak Kilang cocok ko jo model itu tu. Cocok ngamen tu lah. Ngamen tu. Iya, cocok. Awak agak bali apo, lipstik ka sabatang kan laju tu. Bodoh yo awak ni. Nak makan, tu isi? Iyo lah. Eh, tahu iyo dah. Lain isi lah. Eh, ndak, isi omel lah. Oh, omel lah. Awak dengan kayo. Orang kaya. Hah? Makan, makan, Kak. Ah, iya. Eh, makan, Kak. Kalau ndak ada, Kak, ya, awak makan, Kak. Makan, ah, siap, siap dulu, ah. Ambil lah. Masih banyak. Ah. Orang kayo. Kama lah si Ipul tu, bah. Tadi awak telepon-telepon lai. Tak jaleh nyo mah. Urang banyak mapo ah. Mantang nyo tu tadi. Jaleh paja apak tu. Minum lah, cik lu. Dah menu dia. Menu, Bang. Tidak. Bang. Urus lah dulu. Eh, bos sibuk, Bang. Macam-macam ni, persyaratan tu. Nasi goreng lah, Diak. Nasi goreng, Bang. Minumnya tu pekat lah. Jual 5M ya. Siap. Yo. Cak dia tu. Ayo. Yang kedua tu, Bos. Kama lah si Ipul tu. Tadi awak telepon lai. Ya sudah, cerita oto ju je. Oh, oto ju. Itu kan, banyak. Ko, maklum lah, pebisnis muda tu. Ah, kalau dulu urang tanyo tu, cak. Jaleh pun pak lah. Cubo lah telepon sakali lai lu. Alhamdulillah lah, lah. Biasa, pebisnis. Ah, ya. Halo. Eh, Bos. Eh, Bos. Hah? Bos. Kok di siko? Hai. Di siko angko. Dari tadi dah tanyo lai. Siapo? Ko biasa. Dari tadi dah tanyo ka ma. Urang lah banyak lah nyoto dari tadi, ah. Dak jaleh ang, Pak, main-main ang siko. Ndak, kena ko sia, ko biasa urang kaya tu banyak. Apo ni? Ah, sia, urang kayo. Oh, tu rumah cuci di showroom tu, ah. Urang kayo kecek ang. Oko sia ko? Cang. Cang. Pacarnyo dia. Indak, siapa dah? Keceknyo ka diak cayo, cek. Urang rumah. Ah, ko jaket yang tagantuang soro mang buek lo. Ah, buka aja ko ini ah. Kan ka buka ni, bagus. Ah, buka lah. Ah, buka jaket. Eh, dah. Uda urang kayo cik Uda tadi. Iyo. Eh, ba ciko yo, dah. Urang kayo. Iyo, nyak kami lah kami pasan dah. Ba caro dah. Ko. Capek ang buka, dak main-main lo. Dak bisa buka deh, ha. Sabar lu. Pesanan lah banyak. Jantan dak bisa lu. Tu siapo dah, ya? Sabar dah. Tapi Uda bos godang teh. Baru Uda buka. Baru tahu. Kok bos Uda ko? Bos? Uda? Iyo. Uda manga? Uda sabagai ah? Apo ni? Ah. Tapi Uda bos godang. Tapi Uda kan godangnyo dah. Ini mau kain ka saurang, eh, baju nak. Ini semoga dah lu. Tu ba citonyo dah. Gaya sih urang gayonyo mah. Ya. Ini urang. Tu, Bos. Ah, kacamato dah nambok lah. Ndak ciek-ciek nangkang bawa lah. Nah, iko nampak tadi di gudang. Di gudang baca ko. Iya. Pakai mah. Pakai. Aduh. Nya banyak dah. Ni kalau kami posannyo. Dah basusu-susunyo. Bayu ni, bayu ni. Bayu dah traktir tadi. Bayu. Bayu. Dak ado kopi doh. Oh, jadi gitu. Urang ko traktir samo-samo. Posannyo lah siap tadi, Bang, bayarannyo 1.600.000. Bayar lah. Ah, bayar, Bang. Ah, bayar lah, saya lah. Capek. Manga lo, Dan? Oke, oke, alhamdulillah. Dua bayar. Lah tu situ lah, lo. Gaya lagak dan kayo. Kayo, kayo, dah mah. Udah, udah. Weh.